Komið sæl, í dag hefur verið suðlæg átt á landinu og vætusamt vestanvert landið en þurrar og bjartara austan til og hitinn komst hæst í 16 stig á Skjaltingstöðum í dag en kalda síðastleina nótt fór niður í 1 stigs hita á Ölkelduhálsi og Patreksfirði. Og það var vaxandi vindur þegar leið á daginn og núna seinnipartinn var komið í 20 metr á sekúndu á Reykjanesvita. En á stóra yfirlitskortinu sjáum við að það er lægð sem stýrir veðrinu hjá okkur og er hún hér á milli Íslands og Grænlands en hæðasvæði hér yfir Bretlandseyjum og til morguns þá færist þessi lægð hér nær okkur, heldur úrkomu allt sunnan og vestanvert landið og hafa verið gefnar út viðvaranir vestan til á landinu vegna hríðar eða élja á fjallvegum en við komum nánar að því á eftir. Og annað kvöld verður lægðin farin heldur að grynnast norður af landinu. Og lægðinni fylgir kaldara loft sem kemur upp að landinu úr vestri og það má reikna með að það kólni fyrst hér vestast á landinu en verði síðan svalara allt land. Þannig að það má gera ráð fyrir að hitinn fari niður undir frostmark og jafnvel niður fyrir frostmark í nótt og fram eftir degi á morgun en yfir hádaginn verður líklega yfir frostmarki allt land. En ef við lítum hér á stöðuna á vindi og úrkomu kvöld og fram eftir næsta sólarhring, þá hafa verið gefnar út viðvaranir allt vestanvert landið frá og með miðnætti og er það fyrst og fremst út af éljum hér á fjallvegum, snjóéljum eða slydduéljum, bæði á Hellisheiði, Holtavöruheiði og heiðum á Vestfjörðum. En svo þegar líður á morgundaginn og annað kvöld þá falla þessa viðvaranir smá saman úr gildi. En hér norðaustan til á landinu er útlit verið að verði nokkuð þurrt mestan partinn. Þannig að í fyrramálið er gert ráð fyrir að það verði viðvaranir á suðvestur og vesturhluta landsins og þá er útlit verið að verði víða slydda eða snjókoma á fjallvegum en slydda eða rigning á láglendi. En hér sunnan til á landinu er útlit fyrir að verði rigning með köflum og þurrt að mestu leyti norðaustan til. Og hitinn hér vestan til verður svona frá frostmarki og upp í 2-3 stig en austan til heldur hlýrra. Og seinnipartinn á morgun verða viðvaranirnar áfram í gildi en þó verður farið að draga lítið eitt úr vindinum en áfram reikna með að verði nokkuð dimm él. Og áfram er búist við að verði skúraleiðingar hér sunnan til og gætu jafnvel fallið einhverjir dropar hér allra austast. En svo fram á laugardag þá falla þessa viðvaranir smá saman úr gildi annað kvöld og á laugardaginn er gert ráð fyrir því að það verði víða él fram eftir degi en verði svo úrkomu minna þegar líður á laugardaginn en hádegi verður staðan þessu lík. Þá er reiknað með að verði vestlæg átt hjá okkur, skýja með köflum og einhverjir skúrir hér sunnan og vestan til og þá slydda eða snjóél til fjalla en úrkomu lítið og þurrt á norðausturhluta landsins. Og svo fram til sunnudags þá dregur enn úr úrkomunni en áfram er búist við vestlægri vindátt, heldur hlýnandi veðri og yfirleitt þurrt á sunnudaginn en svo á mánudag er útlitur að verði áfram vestlæg átt, skýjað að mestu leyti hér vestan til og lítilsátt að væta hér og hvar en þurrt austan til og farið að hlýna hjá okkur. Og ef við skoðum hér örstutt það sem að veðrið í norður í Evrópu þá er gert ráð fyrir að verði nokkuð þungskýjað í Noregi og Svíþjóð á morgun, nokkuð bjart hér miðbik álfunnar en skúraleiðingar víða sunnan til. Og á Íberíuskaga hefur verið varað við eldingum og úrkomu norðan til en yfirleitt þurrt sunnan til. Og á Kanaríeyjum er reiknað með að verði nokkuð þungskýjað á morgun og víða rigning og í Norður-Ameríku er lægð hér norðaustan til og eins hér í Suðurríkjunum með úrkomu á þeim slóðum en þurrt við vötnin miklu og komið yfir 30 stiga hita við vesturströndina. En hjá okkur er gert ráð fyrir að verði suðvestlæg átt á morgun með skúrum eða slydduéljum og snjóéljum til fjalla vestan til. Verði sæl.